Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Yeah. Praise the Lord. Na good evening. Na wa for this life o. Some people are enemy of progress. Awe owo wan gboma, owo wan simoma. Ana ya kpata na we no wa mudia na ede. So I was so surprised to see a brother stabbing a brother in the back and front. What has he profit a man to gain the whole world and lose his soul? Are you not even happy your brother is progressing? Are you not happy your brother is among of the people that is doing good thing on earth? Smart Obaze, na you I wan talk to. Smart Obaze, the way you take talk, God wey dey heaven no like am. I dey tell you my mind. Your brother work with governor. They tell you say governor dey share money for everybody. They tell you say governor give Albert billion when he no share for inside, share give you, when make you just come out. You know this, you know reason. You no sleep well. You just come out, dey abuse the number one citizen of the state, governor. Dey abuse everybody. Dey abuse the people that bear their cap for governor. They tell you say governor give Ebo Stone million make e dey do election. They tell you say governor give Osakwenokweni Stanley millions take do this election. They tell you say governor give Uyi Nosa, Apostle Uyi Nosa billions take fight for am for this election. They tell you say governor give Newton wey dey Spain millions take fight for this election. They tell you say governor give me millions take fight for this election. They tell you say Albert your brother, governor give am millions because the guy is the marshal, Togba Marshal, and he know say yes, good thing na he need for Edo State. Na him make am fight for him brother because Obaseki na him brother. You now wey be blood brother now, wait, they never even swear governor in now. You just dey complain, dey shout say you work. How much you spend? Give me your quotation wey you spend. You do one banner come Nigeria, you do one cap come Nigeria, you do one T-shirt come Nigeria. No be people be wey be dey roll am wey dey diaspora, when they bring palliative, different things come, when they share for Edo State. What did you contribute? Did you even about your brother that risk his own life? Is not in America where detectives are wise, where Interpol are there. Do you know how many threats Albert Obaze got? Do you know how many wahala your brother, your senior brother, get for Nigeria? Do you know how many call abuse? Do you know how many threatening in his own house? He were not sleeping it again because of the good thing wey he need for Edo State. Then you come come out, you both come out, come dey talk, dey carry your dirty mouth, take dey talk to the marshal, your own brother, your own senior brother. They no dey sell respect for una village. Una no get respect for una land. No matter how the condition, if you with your brother get dispute, why can't you call your brother? You just come to media because you want to get name. They tell you say Obaseki dey share money. Na this one Owamagbe first talk that day. Say he sing record for Obaseki. Na only una dey work for Obaseki. He sing record for Obaseki. Obaseki ma call eh. He no tell am say take, no tell am say that, no tell am say that. Me don sing record before Owamagbe sing. Obaseki no give me 1 naira. I compose that record with my money. I do that record with my money, with only one man that gave me money to sponsor that record, which is Saturday Onyewu, Esan North East vice chairman, that produced the record out for me. Do we call governor say, "Governor, we take you sing o, 'cause you be good man, say you go pay us millions"? If your stomach infrastructure, why dey worry some of una for this Africa country? You just like now, they just win. That means you were not even happy to work with the governor. You were using your own half mind. So in case they win, make your brother go to jail. You are an enemy to Obase family. Smart. Before God and man, you know I like you now. Sometime when you send me a story request, I accept am. We dey discuss. You are an enemy to Obase family. You need to come to media and beg Edo State and Obase family. I beg the people that make sure that Obaseki is a good man to us. What is happening? But why una dey greedy like this for this life? Una go just like say, you no go even wait first. No, make dem even tell you thank you. Okay, they just do election finish now. Governor sef now dey go dey greet people, dey visit everybody wey make am, wey help am, come to his aid. Governor never even sit down address everybody. Now see how everything go be. You just come to media. You wan first start now, you start with your own family. Ọmọ no wa ma gbe oye setting. You want to tell us say make we say your brother no good na, na lie. Your brother was a savior to Edo State. Your brother was a great man to Edo State. Your brother was a landlord to Edo State. Your brother was a lion and tiger in Edo State. The true, true lion and true, true tiger, not the lion and tiger that will go to one unit to another unit. Your brother fought the fight of the poor in this state. Your brother fight massively to make sure that good government reign in Edo State. Godfatherism is abolished. Do you know how many threatening? I was in your brother house one day. People called him that he should not sleep there, they will go kill him. I dey there. He tell me say, "Ah, Imajoki, see o." I say, "Don't worry, we the righteous family, we will not die. God will victimize us. We will, this election, leave it for God." Your brother were sleeping with one eye in Nigeria. You went there Europe, you went there America, you went get security. We don't have security in Africa. Your brother stay in Africa and conducted the election and won the election for a great governor. Then you now come out. Did you contribute? What did you contribute? What did you want them to compensate you for? Are you in Nigeria? Do you know how many threats we have? Osakwenokweni ran away from house. Ebo Stone, threatening, threatening, of Tinubu threatening. Ojombi Akere, those chairman of butchers, all of them threatening, threatening. Everybody were threatening them. You dey America, dey make noise, you wan get security. We wey no get security for here. Dey make noise, dey say Albert, say they never say, who, give us reason. What did you want governor to settle you for? What have you done? Are you in Nigeria? Did you know the humiliation Albert got in Benin every day when he come out? Did you know the abuse they render to him every blessed day? Did you know what they did to Albert in Benin? Standing before you, Albert can no longer come out and drink in a beer parlor for night, for afternoon, because of intimidation that you want Benin to grow. You just come out, carry your dirty mouth. You have to go to media. Otherwise, we will count you join all those enemy of Benin. Because when brother, a bad brother is worse than a good friend. You are a bad brother to Albert Obaze. Smart, I'm telling you the truth. Right now, you come to media, not writing. We don't need writing. Come to media and say you don't know what is worrying you. That my senior brother, forgive me. Edo State, forgive me. My governor, forgive me. Your sin will be forgiven. But if you don't do it writing nonsense, we will not accept it with you. Even though your brother beg us, we no go gree. Because your brother na start this race. If to say your brother fear no let am first talk come out, we all wey stand, we get the mind. As person start and as person dey start something, that is why we give him the Field Marshal of Togba family. What is cooking? You just want to dent the guy name. Say make dem say e no good. Na so Odion Saje first take come that day. E dey say Albert go dey tear, Albert na him go tear this thing. Whereas na dem plan am together to spoil the guy name. Wetin the guy do? Because he say make Edo State better, make everybody become one, make everybody dey enjoy the good government when Obaseki dey bring come. You as a brother, blood brother, you just come out massively for media wey be say the whole world don see am. You say, oh God of Nazareth, you are a negative Obaze family. You are a disgrace Obaze family. You deserve to cast out in Obaze house. Well, I will still give you second chance because ami amena ya kpobiye, ami amena ya kpobira. We will forgive you if you come to media and beg, and beg your brother, and beg the governor, and beg the Ebo Stone, and beg everybody that forgiveness is allowed. Your day will be long in Jesus' name. One love, respect.